¿Cómo son las alarmas en Ohio? Pues... A ver. Otro susto a la lista. A ver. Oye, yo definitivamente cuando tengo miedo digo muchas cosas estúpidas. O sea, si de por sí digo cosas estúpidas, solo hago sonidos estúpidos. Porque en mi cabeza no salen palabras, sino sonidos. ¿Dónde me meto? ¡Aquí! ¿Dónde me meto? ¡Aquí! Métete.